teungoh rhot antara na dua boh nanggroe nyang ka kacau, Suriah, bunoe di keudutaan jih bunoe ubé raya beugét demo dan foto-foto Bashar nyan ka itiep jalan mandum. Saboh treuk Korea Selatan nyang ban-ban nyoe dinyatakan darurat militer. Peue teukanan sehingga dua boh nanggroe nyan pangko nyoe? Meunan mantong bak lôn nyang mulia. Pecah dan ancaman Perang Dunia Ketiga. Maka lôn teubeutôi jih na sibeuleueh nyang ka leupah na lôn ceurita ata nyan kan. Tapi mudah-mudahan meunyoe meunurot lôn nyan han jeuet teuatasi ata nyan. Sabab jeuet atasi atawa han, peunreunah nyoe kan na keubijakan baru Presiden terpilih, Donald Trump nyang keudua geuh. Ureueng nyan kan kali tiga kan, ipeutalu lé Joe Biden kan. Barosa ipeutalu wakil Joe Biden si Kamala Harris. Jadi, isu-isu teuntang ancaman dunia keulhèe nyoe han jeuet ditarek keu isu lokal. Walaupun upaya si Prabowo ijak 20 uroe berusaha lheueh dilatih padub uroe ijak keliling dunia, teumasuk ditamong dalam undangan G7, G20 di Brazil. Nyan hanya nyang kamuflase, dia menunjukkan bahwa dia ikut berpartisipasi di dalam politik bebas aktif dunia. Padahai si Prabowo keudroe nyan jih ka dilanggar hukum dasar negara politik bebas dan aktif. Arti bebas tidak memihak salah satu blok. Pakon jih uroe nyoe ka memihak keu BRICS dan ka ditinggalkan Amerika, sementara dipeugah lé Joe Biden, ui kheun lé Joe Biden watèe pertemuan presiden, nyoe lôn peugah ilèe, treuk tajaweueb ata keujadian nyang ubit nyan. Nyan kan istilah jih lagèe apui, dari pane apui jih. Bèk sempat uroe nyoe ureueng Aceh cara seumiké, tapeutupat rumoh tutong, tapi hana tapeutupat sumber apui jih. Ha, nyoe kan taceurita sumber apui kan? Pakon teujadi ancaman dunia ketiga. Ha, teujadi Perang Dunia Ketiga nyoe berawal dari kepentingan ekonomi, berawal dari kepentingan pertahanan nyang ikheun geopolitik. Geopolitik arti jih memperbesar dan merebut kekuasaan di satu daerah dengan tujuan politik aktif. Nyoe peureulèe neufaham lé ureueng droeneuh. Tingkat mè ceurapée bulu teuk, Perdana Menteri Aceh Merdeka teujeuet teunama. Teuma keupeue teupoh lé geutanyoe bagi huköm lé Allah. Jadi kon maén-maén peukara Aceh nyan, peukara darah dan nyawa nyan. Peukara peurintah Allah nyan. Nyoe na yakin lom jikheun-kheun keu gob kafé. Nyan kan budaya-budaya Teungku Pancasila nyan, supaya bèk takheun, bèk geumuprang lé ureueng Aceh. Pakon jameun geutanyoe takheun kafé keu Belanda nyan? Belanda nyan kon hana lé ijak u Aceh, kon nyang laén kan Jawa di mè keunan, Marsose kan Jawa. Cit kalon bak kuburan Po Cut di Kerkhof di Banda Aceh. Banmandum nyan 1770 droe ureueng nyan, cuma 17 droe sagai maté Belanda nyan. Laén banmandum Jawa ngon Maluku. Jawa nyan kan Islam cit jih. Teutapi watèe ijak nyoe lagèe adék lôn ikirém u Papua uroe nyoe. Adék lôn meusti tamong teuntra, sipa-i. Dijak prang teuntra Aceh. Jih maté, maté kafé jih. Karena ka hana imè Islam nyan, pakon peusuta that. Meunyoe di sipak luwa, bèk tapeuhabéh watèe ngon maya-maya ceurit nyan. Meunyoe nyoe hana tigah ureueng droeneuh, bèk neuk beujuang. Jak ék u mantong. Atawa keumawe mantong. Meunyoe teujeuet teunak mai, atawa meunyoe ho jeuet peuteubiet ju, bèk ga beudôh watèe hana muphom urusan. Ilôn lôn peugah nyoe karena yakin dan percaya, geutanyoe hana maén-maén lé. Lôn hana peureulèe kaya ngon ureueng droeneuh. Lôn hana peureulèe kaya. Hah? Aceh wajéb merdeka, supaya kaya mandum ureueng Aceh, nyak teunang ureueng nyan, nyak seunang, nyak seujahteura, nyak bahagia bansa Aceh nyan. Nyoe kon emosi lôn peugah. Cit lagèe nyoe jih doktrin Aceh Merdeka. Meunyoe lagèe nyoe cara peugah peujuangan. Hana istilah toleransi deungon peunjajah ngon lamiet dan cuak-cuak jih. Soe mantong dipuru ureueng droeneuh yue pap mai. Pakon jikheun. Iji koh takue jeuet. Dipap aneuk dara, laén aneuk bajeueng jeuet. Dimerajalela ngon peundeurita bansa Aceh jeuet. Ureueng Aceh payah plueng, Jawa ikirém u Aceh sampai teunang nih. Pat peuduek utak, maka lôn peugah, utak tapeuduek bak utak, utak bèk peuduek bak gaki. Baru pai tacok katok, sapo-sapo baru jeuet. Tarit tatok, tapeulheueh, hati-hati bak jalan highway. Jadi lôn nyoe peusan keu ureueng droeneuh, khusus keu host. Meunyoe neukalon na situasi lagèe nyan, peuteubiet, bèk sampai dosa gob gara-gara droeneuh. Maka udeb geutanyoe bèk gara-gara geutanyoe dosa gob. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Siap, Yang Mulia. Teungku Haji Hong, buka mic. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam hormat kepada Teungku Agam Attaullah dan Teungku host dan rakan-rakan nyang na lam room, nyang na di luwa room. Lôn sangat menarik lôn simak peue setiap ucapan perkataan dari Teungku Agam Attaullah, baik dari rakan-rakan laén, banmandum, nyoe kan, nyoe tanyoe ta-sharing. Jadi lôn malam nyoe terpaksa lôn buka kotak hitam supaya ureuëng droe ngambo. Keungkah. Ureuëng tanyoe nyang tapeugah dalam room nyoe, dalam room segala room tentang ideologi Aceh droe teuh, tentang hal indatu droe teuh. Hana tapeugah bah nanggroe gob, bah suku gob. Nyang tapeubebaskan adalah hak droe teuh dari nyang ka takalon fakta di lapangan peue ka keujadian ka 40 thon. Mulai dari Indonesia dinyatakan droe 1945. Ureuëng geutanyoe beutateupeue, ketika tanyoe talakukan perlawanan, baik secara moral, pikiran, politik, nyan pihak Indonesia dianggap tanyoe, tanyoe bagian radikal. Dianggap tanyoe nyan bagian doktrin, faktor ekonomi, faktor politik, faktor sosial, dan faktor psikolog. Tanyoe sebenarnya kan masalah pruet hana troe. Kan masalah iman hana sép, kan malah, kan masalah pendidikan hana sép. Ureuëng tanyoe ka sép, dari indatu deukang ka sép. Awai tanyoe carông daripada awak nyan. Awak nyan thon padum carông jih. Thon padum ikalon pesawat. Awai indatu geutanyoe carông segala macam. Cuman, awak nyan bersistem jih meumaén sistem spionase. Sistem meumata-matai nyang geukheun permainan kontra intelijen. Nyoe nyang diseurang lawét nyoe keupada rum-rum akun TikTok, nyoe lôn peugah aju rata rum beuh nyang peugah peujuangan. Nyan spionase keuh. Nyan mata-mata intelijen. Nyoe lôn peugah aju. Jih na berbentuk TNI, na berbentuk polisi. Nyoe bèk neupeugah, "Oh, iya that droe sok teupeue." Ha kan? Ha, meunyoe hana sok teupeue, soe nyang kab capli meulai geueung. Jih terutama penyusupan pertama, jih menyesuaikan keadaan untuk mendapatkan adalah menjadi sebagai modinator. Dan eunteuk jih digantoe akun. Ha, jadi begitu jih ka menyusup segala macam rata rum, jih begitu mudah digoyang. Dan awak nyan punya tujuan, memang nyan cit ka tugas kontra intelijen. Memukul yang apa yang tengah dibicarakan tentang perjuangan Aceh Merdeka nyoe beugagal bèk jadi. Jadi begitu ureuëng teungoh geupeumeuleut manok, ditiep mie. Nyoe asin na penyerangan-penyerangan lagèe nyoe. Kan nyang barusan saat nyoe, nyan ubeut that. Nyang bunoe nyan ubeut that na. Nyoe ka berpangkat, ka bertitel, ka berpangkat, ka berpistol, ka berpangkat lôn peugah aju. Beuh, cukôp tiga dimaén bak rum-rum ureuëng Aceh Merdeka. Dumnan yoi, begitu tapeugah lé tanyoe tentang ideologi Aceh Merdeka. Dumnan yoi, diintai ureuëng tanyoe, diawasi, diadu domba. Ya, bèk neupike droeneuh nyang ék-ék nyoe apa Aceh nyan mandum ureuëng geutanyoe Aceh. Piôh-piôh lé Teungku, tantra nyang meunan teupeue. Lôn buka kotak Pandora, Laksus. Beuh, polisi. Beuh, dipeue Aceh droe diboh bendera Aceh Merdeka. Beuh, awaknyan disesuaikan keadaan tempat untuk diseumeutrok. Meunyoe eungkôt nan na eungkôt krueng, berarti eumpeuen jih nyoe. Meunyoe inan eungkôt supat, berarti eumpeuen jih nyoe. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droe nyoe. Bah ikab capli, bah geueung, bèk pike ureuëng peugah peujuangan Aceh Merdeka nyoe ureuëng bangai, lakèe meu'ah. Ka sép kamoe dipeubangai. Karab 80 thon. Untuk kali nyoe ureuëng Aceh ka carông. Peulom nyoe jameun-jameun na teknologi. Ka na komputer, ka na laptop, bak jaroe teuh HP saboh-saboh. Peulajari ileumèe intelijen awaknyan, bèk hana teuh neumat HP neubuka peue arti spionase, peue arti kontra intelijen. Neukalon nan jahat that inan. Cukôp anti awaknyan. Nyang peubeutôi si awaknyan. Pancasila nyan, Pancasila nyan kan ideologi. Bèk salah pungo ureuëng droeneuh. Meunyoe Pancasila nyan ideologi, ka idrop Rocky Gerung. Pancasila nyan adalah ata dipeugah lé Soekarno, hana jicok keudasarkan huköm. Muphom? Geutanyoe kiban cara peue nyang tasampaikan nyoe, taneuk peugah di Aceh nyoe keu faktor ekonomi dan politik dan bisnis. Ka hana troe pruet, hana troe pruet. Taneuk peudong di Aceh nyoe huköm Islam nyang kafah, nyang berlandaskan Al-Quran dan hadis, kon Pancasila. Oh, nan ilèe balôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lanjut, lanjut. Teungku Arman, buka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bermulia Teungku Agam Attaullah dan rakan-rakan wakil gurèe lôn, wali-wali lôn, syedara lôn, dan hartawali. Jadi, nyang keuh bansa Aceh beusadar, bèk sabe-sabe dipeungeut lé peunjajah hanya karena na keupeuntengan-keupeuntengan nyang hana bermanfaat keu bansa Aceh. Bansa Aceh kon bansa lamiet, bansa Aceh adalah tuan dalam rumoh. Bèk tanyoe dipeulamiet lé peunjajah bak demi keupeuntengan sistem peunjajah ngon keu lom di bumoe Aceh, ngon dijajah bansa Aceh, ngon ditindas bansa Aceh, ngon dirampas hareuta bansa Aceh dan diperkosa hak-hak bansa Aceh. Bansa Aceh beuceureudah bacut. Bèk tabela-bela nyang keupeuntengan peunjajah. Nyan keupeuntengan peunjajah adalah meumudaratkan bansa Aceh pada umum jih. Nyoe kheueh nyang peureulèe geuseumiké lé bansa Aceh geupeusaboh droe dalam saboh barisan Aceh Merdeka. Peunjajah nyan memang wajéb dari luwa, Aceh wajéb tapeumerdeka. Meunan bacut ulôn tulah gantoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keuh lôn kalon ka seungab cit gohlom, Yang Mulia. Oh, kira ata lôn, lôn tes nyoe kan, keu lôn, lôn pasti lôn lakèe izin bak host. Ya, bacut, Teungku Agam. Uroe nyoe kan teungoh rhot antara na dua boh nanggroe nyang ka kacau, Suriah, bunoe di keudutaan jih bunoe ubé raya peugöt demo dan foto-foto Bashar nyan ka itiek u jalan mandum. Saboh treuk Korea Selatan nyang ban-ban nyoe dinyatakan darurat militer cit. Peue teukanan sehingga dua boh nanggroe nyan pang po uroe nyoe? Meunan mantong bak lôn, Yang Mulia. Izin host, jeuet lôn bi tanggapan. Ya, lanjut, Yang Mulia. Lanjut. Göt, terima kasih. Tu raya, Teungku host. Oke. Jadi kan persoalan krisis global uroe nyoe kan na dua boh hai nyang tacerita awai bunoe. Phon kan menyangkut dengan ekonomi beurayeuk yang dihadapi oleh Amerika, yang dilawan oleh BRICS uroe nyoe. BRICS teupeue kan? Brazil, Rusia, India, China, dan South Africa. Di dalam jih le that nanggroe-nanggroe uroe nyoe nyang dilakèe tamong, termasuk Indonesia. Jadi, kontrol nyang kheueh saja prang uroe nyoe kan ka 2 thon. Tanggal 24 Februari 2022 kan terjadi invasi Rusia terhadap Ukraina, bekas jajahan, bekas pecahan Uni Soviet. Jadi, ketika dolar nyoe jeuet keu ancaman paleng rayeuk dalam nilai tukar dunia, khusus jih di Eropa Timur, ya kan, idéh baroe nyang teujadi kan. Walaupun asal usul dari pergolakan Timur Tengah nyan sehingga terjadi kekacauan di antara Syria dan uroe nyoe South Korea, nyan kan permainan Amerika ngon kekuatan China nyang di likot jih nyan BRICS bunoe. Na kekuatan baru uroe nyoe kan. Ya, jadi uroe nyoe kan bagian daripada nyan akar untuk pecah dan ancaman Perang Dunia Ketiga. Maka lôn teubeutôi jih na sibeuleueh nyang ka leupah na lôn cerita ata nyan kan. Tapi mudah-mudahan meunyoe meunurot lôn nyan han jeuet taatasi ata nyan. Sabab jeuet atasi atawa han, entrek na nyoe kan na kebijakan baru Presiden terpilih, Donald Trump nyang keudua goe jih. Ureueng nyan kan kali tiga kan, ipeutalu lé Joe Biden kan. Baroe ipeutalu wakil Joe Biden si Kamala Harris. Jadi isu-isu tentang ancaman dunia keulhèe nyoe han jeuet ditarek keu isu lokal. Walaupun upaya si Prabowo ijak 20 uroe baroesa lheueh dilantik padum uroe ijak keliling dunia, termasuk ditamong dalam undangan G7, G20 di Brazil. Nyan hanya nyang kamuflase. Dia menunjukkan bahwa jih ikut berpartisipasi di dalam politik bebas aktif dunia. Padahai si Prabowo keudroe nyan jih ka dilanggar hukum dasar negara politik bebas dan aktif. Arti bebas tidak memihak salah satu blok. Pakon jih uroe nyoe ka memihak keu BRICS dan ka ditinggalkan Amerika. Sementara dipeugah lé Joe Biden, peue kheun lé Joe Biden watée pertemuan presiden, nyoe lôn peugah ilée, treuk tajaweueb ata keujadian nyang ubit nyan. Nyan kan istilah jih lagée apui, dari pane apui jih. Bék sempat uroe nyoe ureuëng Aceh cara seumiké, tapeutupat rumoh tutong, tapi hana tapeutupat sumber apui jih. Ha, nyoe kan tacerita sumber apui kan. Pakon terjadi ancaman dunia ketiga. Ha, terjadi perang dunia ketiga nyoe berawal dari kepentingan ekonomi, berawal dari kepentingan pertahanan nyang ikheun geopolitik. Geopolitik arti jih memperbesar dan merebut kekuasaan di satu daerah dengan tujuan politik aktif. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Maka, eunteuk tanyoe tateupat posisi Aceh nyan ketika terjadi ancaman dunia perang keulhée. Kan harus tabuka uroe nyoe. Maka lôn peugah sabe bak host, teupat mantong host. Sabab Teungku Bayu pih na geubuka host. Bék tapeutupat maya ciret nyan ya toh, yue arah bak geutanyoe. Itu hana tapeutupat ciret nyan. Peukara jih hana seunang ngon peujuangan di alét mai. Urusan ngon geutanyoe. Peue nyang peugah-peugah bak geutanyoe? Yue peugah bak mai mantong. Arti jih nyoe bahasa Aceh mai kan? You have to ask your mother. Nyoe bahasa Inggris jih. Bék ka tanyong bahwa kamoe ka tanyong bahwa maka, you have to ask your mother, not here. It's fucking bullshit, man. Pakon jih kheun? Maka ureuëng Aceh nyoe beugagah jih. Bék meu-ék-ék. Teunak mai aju meuhana ipatéh lagée geutanyoe. Berarti jih lawan geutanyoe. Kan jelas. Cik siwe. Habéh, maka peusan lôn bak ureuëng host, bék gara-gara hana maya ciret, tanyoe watée tapeugah teuntang neuduek Aceh nyoe, gadôh konsentrasi geutanyoe lagée main bola bunoe. Gara-gara ka meukalut-kalut inan na peuet lawan peuet ka ikeue gol, tapi hana soe nyang sipak bola ho laén supaya gadôh konsentrasi nyan. Nyan kan peurintah peulatéh nyan. Ketika berkecamuk di dalam pertahanan geutanyoe, kah sipak bola aju ho laén untuk urusan laén. Nyang penting konsentrasi pertahanan tanyoe ka bebas. Kan phom nyoe? Nyoe kan strategi main bola lôn peugah bak droeneuh. Siblah droe ureuëng nyan, mandum ureuëng Aceh nyang ék keunoe watée nyoe, hana peue-peue beda pendapat, nyang penting tanyoe memenangkan pertempuran untuk kemenangan klub, untuk kemenangan Aceh. Lôn hana peue beda lôn peugah bak kreueh, teugai, lôn kheun Teungku Pancasila, Teungku Pancasila, urusan lôn, lôn peuteungoh ju. Kon ka hana iteubiet lam babah droeneuh. Ilôn watée lôn peugah haba ka hana lôn pakai, hana lôn pinjam babah droeneuh kan. Hana lôn pinjam gaki droeneuh, nyan lôn jak atau lôn duek. Mandum tanyoe na hak tapeugah haba, hak neupeue, tapeuteungoh ju urusan. Maka geutanyoe disinan keuh geukheun geutanyoe jiwa nyang merdeka, sidroe peujuang nyang hana jeuet ipeuteuntée lé gob. Nyang peuteuntée peujuang nyan adalah Allah, karena tadeungoe peurintah Allah, kon tadeungoe peurintah Soekarno. Meunyoe na bijéh Aceh uroe nyoe, itoe ék di Aceh, pajoh bu di Aceh, lahé di Aceh, ideungoe peurintah Soekarno, nyan bansa hana lé marwah geukheun. Disinan keuh tanyoe beda peujuang deungon peucundang. Kembali ke masalah politik bunoe. Ketika uroe nyoe kena pernyataan-pernyataan beuh uroe nyoe, apa kan Donald Trump uroe nyoe. Sekalipun diceplak dengan berbagai kekuatan militer Amerika uroe nyoe. Itu peue bahwa Amerika uroe nyoe ka diganggu, hana di single majority di dalam kekuatan polisi dunia selama nyoe karena hana lé Pakta Warsawa. Pertahanan Eropa Timur nyan ka hanco gara-gara perang dingin Amerika baru jih ngon Uni Soviet. Gorbachev hana meuhojak. Bubar, kan 15 boh nanggroe pecah. Nyan menjadi ancaman terhadap Amerika uroe nyoe gara-gara dibentuk kekuatan padum boh ka lahé, kekuatan baru di donya nyoe. Masalah Syria nyan, masalah Hizbut Tahrir, masalah Yordania, masalah Hizbullah, masalah Hamas, masalah nyoe Timur Tengah nyan, nyan permainan internasional. Kelemahan bangsa Arab hantom meusaboh awaknyan walaupun dipeudong OKI. Di dalam OKI nyan hana fakta integritas pertahanan, hanya sebatas persahabatan dan ekonomi. Tapi kan hana melahirkan satu mata uang itu kan? Nyan pih dipancu oleh Amerika. Karena Amerika menguasai nyan, Indonesia nyan, Indonesia keudroe 75 thon dikuasai oleh Amerika, Indonesia. Yang menjadikan Indonesia nyoe kan dipeugah pada saat bukan. Bak YouTube jeuet, Bak TikTok na jejak digital pertemuan Prabowo dengan Joe Biden. Peue ikheun? Kan hana ibaca secara gamblang meunan, ipaih ata tertuléh nyang bak keureutah ubit ibaca lé Joe Biden, hana. Peue ikheun jih? Ha, Indonesia nyang kubantu dan geutanyoe tapeugah relationship antara bilateral antara Indonesia dengan Amerika, antara Indonesia dengan Amerika 75 thon. Arti jih, seulama nyoe berarti awak kah ka meumaleng até nyang kan ditimplak lé si Joe Biden, Presiden Amerika nyang lagée gantoe nyoe, nyang terpilih Donald Trump. Nah, peue sot si Prabowo? Memang awak kamoe berterima kasih that di awal kemerdekaan ka leupah bantu kan gara-gara awak kah jeuet nanggroe Indonesia. Kan nyang lôn peugah kan ka terbukti uroe nyoe. Lôn peugah Indonesia nyoe hana ipeugah lé Soekarno, hana ipeugah lé Jawa, hana ipeugah lé awak Indonesia nyoe. Nyang peugah Indonesia nyoe adalah Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa. Ka terbukti kan? Ci buka. Nyoe ka kutimplak ureuëng droeneuh karena hana neudebat ngon lôn. Cuma neutanyong saja. Neuci neubat nyang lôn peugah. Kon sombong. Uroe nyoe beuneuteupeue Amerika nyang hana diniet na lé Indonesia nyoe. Karena Indonesia ka diplueng keudeh bak BRICS. Kamoe mihak keu Cina. Dan tateupeue peue nyang ipeugah lé Prabowo, lé Jokowi seulama 10 thon nyoe kan? Oligarki nyan Cina mandum, sikureueng naga Cina. Mandum kota-kota di seluruh Indonesia Cina. Peue ureuëng droeneuh teupeue? Hana payah lôn peugah seubeutôi jih kan. Jadi persoalan Timur Tengah nyan hana peureulée tabahas, nyan permainan Amerika ngon awak Cina dan Eropa uroe nyoe. Apa kheun ngon Timur Tengah? Dan dengan awak Rusia. Uroe nyoe nyang tameukalon, ya Allah Tuhanku, beubagah aju beureutoh Perang Dunia Ketiga ketika terjadi blokade nyan, yaitu peue? Nyoe ka lôn peugah bahasa kasa kan. Eunteuk meunyoe ka hana lampu lé, minyeuk hana lé, listrik hana jalan, sapeue tan, batu bara han jeuet ijak keunoe, han jeuet dimé dari batu bara kan. Batu bara salah saboh faktor untuk pembangkit listrik kan. Bahan bakar jih lah batu bara atau minyeuk. Dua boh kan. PLTU beuet nyan, lagée di Aceh di peukheun di Bah Barot nyan. Lôn teupeue ata awak Aceh bèk taseubut nan. Jadi beuneuteupeue eunteuk, mandum blokade Selat Malaka, Laut Cina Selatan, Lautan India, nyan mandum eunteuk kan diblok ketika terjadi perang eunteuk. Pun perang di Rusia yang sedang berkecamuk uroe nyoe antara Ukraina dengan nyan, oleh yang perang North Korea dengan South Korea. Korea Selatan ngon Korea Utara. Oleh nyan Taipei, peukheun Taiwan. Oleh nyan ka Timur Tengah. Ka oleh nyan Laut Cina Selatan, nyang uroe nyoe ka di Amerika ka dibantu Filipin. Karena ka diklaim. Indonesia sangap kan? Hana ipeuteupat lé nyang peukara nyan. Ka takluk jih keu Cina. Ka dikuasai lé Cina Laut Cina Selatan nyan. Jadi neukalon uroe nyoe nilai dolar, nilai nyoe pakiban, produktivitas. Angka produktif, ureuëng nyang keureuja hana keureuja, payah kirém nyoe peue nyang diandalkan, utang cukup ramé. Peugawée talakée doa bri peugah ju pemekaran tapi bèk i Aceh. Nyang ibayeue gaji ureuëng mat-mat boh kréh saja. Hana keureuja pih ka ibayeue gaji kan, le peugawée ngon nyan. Singkat cerita uroe nyoe lheueh kolaps state, terjadi ancaman Perang Dunia Ketiga, peue persiapan bangsa Aceh. Nyoe nyang peureulée tapike PPKA. Panitia Persiapan Kemerdekaan Aceh. Soe, beurangkasoe jeuet duek, nyang penting beuna dong ureuëng dari keue. Tapi nyang jenius, nyang visioner, memiliki jiwa revolusioner. Beugagah keudeh, bèk sungkuek watée jak, bèk duek pih meulipat gaki lagée bencong. Beugagah ureuëng Aceh, pane na pura-pura, meunyoe kheun kafé, teutap kafé. Peue bèk gara-gara jih meuucap adak peugah Islam, mangat that. Ibeudôh Belanda seunok sikureueng nyoe ijak beuet 8 thon keudeh. Ijak u Aceh ka tapeugah jih ulama, gantoe nan Abdul Ghaffar kan? Abdul Ghafur. Bèk lagée nyan cara teumike. Trom bak igoe ju nyan hana jeulaih. Pakon jeuet? Ijih poh dah jeuet, ileupah nanggroe jeuet. Ipap ureuëng, ioh ureuëng jeuet. Jadi, beuteugai cara peugah haba, dan geutanyoe kheun tapeugah hak gob, hak droe teuh. Jadi, poin nyang teujadi uroe nyoe, nyang teujadi ancaman-ancaman dan bukti-bukti nyoe ka timoh Perang Dunia, ancaman Perang Dunia Ketiga nyan salah saboh di Arab nyang cukup treb perangan antara Palestin dengan Israel, ilikot Amerika ngon nanggroe Arab. Tujoh boh nanggroe Arab nyan kan dibantu dan ilikot jih na Iran, na Turki seubeutôi jih nyang bantu Palestin. Tetapi karena Turki itamong dalam Eropa Uni, hana tatoh sikap Turki uroe nyoe. Turki nyan serba salah uroe nyoe. Karena itamong dalam NATO jih kan. Karena Turki dianggap nyan, sedangkan Israel tamong Eropa cit jih. Cukup aneh nanggroe Arab itamong Eropa. Pakon cuma Israel anggota Eropa. Nyan nanti pulai ureuëng droeneuh. Nyoe luar biasa nyoe uroe nyoe. Hana soe kontrol. Peu kheueh nilai tukar dolar Amerika, nyan ka ipeuteubiet keuteuntuan baru lé si lé si Donald Trump. Nyan teupeue. Soe mantong anggota BRICS berdagang keudéh Amerika gunakan pajak 100%. Kiban cara ayah meudoa, Indonesia ka hana jeuet lé kirém barang import keudéh kan. Peue keu kirém Indomie, nyang paleng le Indomie kan. Nyang laén-laén lah, termasuk masih lagèe CPU dah nyan urusan dagang lah. Pokok jih dikenakan pajak 100% lé si Donald Trump. Kan ancaman kan. Jadi, ka keuh inoe ho, berarti Indonesia meumaleng keu Cina kan? Atau keu Cina lah keu BRICS. Jadi, peue tindakan. Sedangkan Amerika kekuatan jih hanjeuet taanggap remeh, jih negara yang menguasai dunia ka 450 thon ka uroe nyoe. Bak jaroe Yahudi. Jadi, nyang peusan lôn keu droeneuh, hana peureulèe tanyoe taperdebat persoalan Timur Tengah, persoalan Amerika, uroe nyoe persoalan jih di Aceh nyan nyang mengaku ureueng Aceh geutem bela kepentingan Aceh. Nyan uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh. Deuh takalon uroe nyoe bak grup-grup kan. Iji bijéh Aceh beugaroi tetapi dibela kon Aceh. Nyoe nyang jeuet keu big question geutanyoe. Peue big question? Nyang jeuet tanda tanya nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Bijéh Aceh, lahé Aceh, pajoh Aceh, tinggai Aceh, tapi hana ibela Aceh. Ibela keuneuk jih, keuneuk indatu jih nyang ka habéh umu ka meuribèe-ribèe thon. Baroesa ka habéh teutiek ureueng meuribèe-ribèe thon. Apa meuribèe-ribèe droe nyang ipoh lé sipa-i. Nyang ibela nyang poh bansa Aceh. Pat tapeugah nyan jih manusia biasa. Ingkar kepada Allah, murka kepada Allah, tapeugah nyan ureueng lom bèk neukheun-kheun. Soe ureueng tham. Peue pasai, peue dasar jih tham, peue kapabilitas jih, peue tra integritas jih, soe jih nyang tham-tham geutanyoe. Perjuangan Aceh jangankan ureueng, malaikat hana jigeutham karena nyan perintah Allah. Nyang tapeudong, kon tapeudong, nyang tapeujab. Hana peudong Aceh nyang ka teudong. Nyang tapuwoe keulayi huköm Allah dan tapeujak keulayi huköm Allah. Kon nyang peudong Aceh merdeka, beuh ka, Aceh ka merdeka, cuma diganggu lé sipa-i. Detik nyoe teubiet sipa-i, detik nyoe geutanyoe bèk dipeugah deungon alasan KTP soe, paspor, hai, per detik jeuet lôn peugah. Nyoe ureueng droe hana mampu, peue nyang lubô jeuet tapeugah nyan. Kan memang dokumen negara kan, paspor, KTP, péng. Per detik jeuet tapeugah, peue alasan nama bangai tu kan. Nak nyang peugah lah hai KTP peue rumoh sikula hai, hana peureulèe rumoh sikula jih. Uroe nyoe teubiet kantô mandum. Oh takheun guru ka silap, geudarah utak keulayi. Lhèe uroe tapeugah haba ka seungab. Barokon gaji geupajoh gaji 3 juta, tajoh 1000 US. Kan 16 juta kan? 1000 US atau 1200. Nyan upah minimum internasional tu. Tanyoe tu meunyoe ka teudong Aceh, upah minimum internasional tabayeue. Kan pat. 1500 atau 2500 US tiep buleuen. Padum ka 2500? 35 juta gaji ureueng kan. Geutanyoe keu lé standar nanggroe lamiet, nanggroe merdeka. Amau. Lôn kira persoalan nyang droeneuh tanyong Teungku Bayu cukup jeulaih uroe nyoe. Ureueng Aceh nyang penting bangun jiwa dan semangat kemerdekaan droe keudroe ilèe. Bèk watèe meureumpok aneuk manyak jih ka watèe peuseulamat jih. Sipak uyueb meunyoe bak ho jak peukaru. Pakon jeuet. Maka host beujenius cara neukalon. Meunyoe neueu peunyakét sipak uyueb. Ilôn neubaca, ho arah peue lagi peunyata-peunyata droe uroe nyoe aneuk manyak cirét dunia. Itu hana takheun sidroe ureueng, meugeurang kasoe jeuet. Sabab tanyoe kon tapeugah keu sidroe ureueng, ilôn hana lôn peugah keu ureueng keuh. Ilôn hana urusan ngon person, ngon pribadi ureueng. Ilôn urusan ngon sistem Indonesia. Meukeu Soeharto pih hana peureulèe takheun lé jih ka maté. Meukeu Soekarno pih hana peureulèe. Cuma sistem jih nyang iteubiet. Pancasila nyan göt, tapi bèk i Aceh, i gampông droe. Itu hana tapeugah ata gob brok. Bèk kamé u Aceh, keu ata awak kamoe nyan. Awak kamoe mudép ngon Quran, ngon dasar hukum Islam, jeulaih mandum. Bèk kamé awak kamoe ka teubiet ju keudéh. Oh, meunyoe na teuntra sipa-i hana iteubiet lé, ka baju gaji nan tinggai. Tapi kah, tapeusumpah lagi, tetapi na aturan nanggroe nyang peuteuntèe. Jadi, persoalan dunia uroe nyoe, neulakèe doa dan uroe ngon malam, ureueng Aceh nyoe, bèk sampai peulintat-peulintut, bèk hana istiqamah. Maka lôn semboyan lôn sabe, tetap semangat dan istiqamah. Arti jih geutanyoe bèk goyang teuh. Nyoe talakèe doa ngon uroe ngon malam, beukeujadian nyoe perang dunia ketiga. Bèk na uroe nyoe ka taseumah teungku-teungku Pancasila, tacôm jaroe, óh lheueh nyan ureueng Aceh deuk droe geuh ka hana urusan. Penting droe kaya. Pakon jeuet peugah nyan. Keureuja tan sapeue tan, uruk-uruk jangkot ka miliar-miliar péng. Ureueng Aceh meunyoe hana geujak u blang geujak ceumatok, geujak u glé geujak ceumatok, geujak u laôt geujak keumawé, hana geupajoh sapeue. Ibeudôh Jawa jih iduek i Aceh. 2 thon ijatah udép lom. Hana payah ipeutai-peutai boh, peutamong boh lam boh, teubiet aneuk jih. Ureueng Aceh hana. Payah geutinggai inong plueng Malaya. Tinggai inong plueng Medan, plueng di Pulo Jawa, plueng ban saboh nyan nyang mita raseuki. I Jawa dikirém laju keudéh. Nama awak? Jadi poin jih hana peureulée tabahai nyang kana permainan Amerika. Sengaja ureuëng kekuatan-kekuatan yang berdasarkan bersendi-sendi di dalam komponen-komponen di Timur Est nyan, Timur Tengah nyan. Inyan bagian daripada permainan Amerika ngon kelompok BRICS nyan, nyang tembak lôn. Ilikot na Rusia, na China, nyan sebagian. Uroe nyoe Amerika ka icok soe jih, soe nyang di jih. Nyan kan permainan mandum. Karena keupakan ketergantungan bangsa Arab dengan Amerika cukup rayeuk mantong. Termasuk generator, mesin besar, pengeboran minyeuk, tenaga ahli, skill jih. Nyan kan, apa tabahai, nyan kan teknis. Karena Amerika hana dikuasai dunia ketika jih hana menguasai the science and technology. Termasuk generator, bahan mesin, macam-macam. Termasuk pesawat. Uroe nyoe toh nyang peugah pesawat. Cuma Amerika ngon Jerman kan? Kan beutôi kan? Airbus nyan ata Jerman. Boeing 77 kan, Boeing macam Boeing nyang produksi Boeing kan ata Amerika. Airbus ata Jerman. Mandum donya ipeubloe persis lagée di Indonesia. Mata Jepang 95 persen. Mata Eropa nyang 5 persen. Beutôi kan? Jepang pane ya bantu geutanyoe man Jepang, iji tinggai ikut keuntungan di seluruh Indonesia. Ilôn kon sombong lôn peugah baron, na lôn peugah ngon hubungan ngon awak Jepang. Peurai peugah. Jeuet ka peugah, tapi bék deuh keu. Nyoe ka hana kuseudeh, hana peureulée lôn peugah kan. Lôn kira teungku neupahami, tetapi tanyoe tetap harus berjuang di tanoh ié droe teuh, tapeuteupat nanggroe droe teuh, hana urusan dengan ureuëng hana seunang ngon geutanyoe. Persis lagée geutanyoe tamong lam rumoh. Meurumpok tikoh gila bak takue, meurumpok pencuri peuteubiet lam rumoh. Meunan lé, tetap semangat di istiqamah. Jroh that gurée. Lanjut, Teungku Lam Lungki. Buka mic, paparkan pertanyaan atau putra yang perlu dipaparkan. Ya, watée na roh yang mulia. Lanjut Teungku Grand. Lanjut. Mangat that lôn simak nyoe gurée nyoe lanjut ju. Oh, marah. Nyoe ujeuen di sinoe. Inang kiban ujeuen. Prof Bari, buka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Nyang lôn peumulia keu ureuëng droe mandum. Dalam penyampaian Teungku Agam, memang na padum boh komponen nyang lôn catat mengenai geopolitik dan teknisien dan padum-padum boh faktor. Jadi, memang tateupeue, sebagian tateupeue, sebagian hana, dikarenakan nyoe geukheun bersifat private ataupun bersifat rahasia, karena geopolitik jih bersifat hana diumumkan secara publik. Jadi, seubeutôi jih memang ka leungkap penyampaian daripada Teungku Agam. Tetapi dalam penyampaian gobnyan geutanyoe harus tapahami dan harus tateliti geutanyoe beuna persiapan. Nyan nyang lôn simak bunoe kon dari penyampaian Teungku Agam. Jadi, regenerasi nyoe harus na persiapan geutanyoe. Persiapan jih dalam 5 thon ukeue, 10 thon ukeue, harus na persiapan, persiapan. Jadi, nyang peunteng that inoe, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Di bidang sosial, di bidang hukum. Nyoe beumuphom geutanyoe. Dan di saat geutanyoe penyampaian, geutanyoe hana digugat, hana, ibarat hana yo deuh. Lagée penyampaian Teungku Akion meunoe berbicara tentang hanjeuet tapeugah haba sapeue bak media dikarena na kontra intelijen untuk awasi geutanyoe. Peue urusan? Kumat baki bak aspal kupéh ngon lôn. Ka. Peue yo keu soe yo nyoe? Jadi, bèk na peue-peue nyoe bansa. Beurakon jeuet. Geutanyoe tateupeue mandum, ka hana tateupeue Teungku Akion. Jadi, coba neupeuluwahkan cara penyampaian droeneuh. Hana meurusan sapeue ngon awaknyan. Walaupun awaknyan jak meunyamar droe sibagai ureuëng biasa. Jak peugöt rum, jak awasi. Jadi, aneuk bansa hana jipeugah sapeue lé nyoe. Yo, itakot drop, ijak u rumoh. Kupéh, beupak dua, ipeumeu'ah mata. Hana peue até meumpang lôn. Teungku Akion, tho, tho. Neupeugah ureuëng jih, nyan neuturi. Meunan mantong bacut bak lôn, Teungku Agam. Teurimong gaséh. Silakan. Luar biasa, Prof. Memang daya pikir yang brilian di masa depan Aceh. Nyang keu lagèe nyoe peureulèe generasi. Kiban Teungku Jal, neubuka mic. Lanjut lé lôn droeneuh aju lé, lôn bah, lôn deungoe mantong lé siat kan. Karena ka le that lôn peuhaba bunoe. Teungku Kapten. Lanjut Teungku Akio. Ha. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma berkebetulan. Waalaikumsalam.